Әй, жылда-жылда Астанаға көшеміз дейсің. Балтыр Экспоға көшеміз дедің, көше алған жоқсың. Көшеміз, көшеміз. Әй, сені мына төбесінен су ағып атқан үйіңді кім алады? А? Қалай көшесің сен? Сатамыз ғой. Сатамыз. Қалай сатасың? Әке, жамандық шақыра бермеш, Астанаға көшірем дедім бе, көшірем. Әй, ана мен жататын бөлменің қабырғасы жарылып, ұрсайып, көршінің мысығы қыстырылып өліп жатыр. Жоқ, оны жаптым, жаптым, оны жаптым, пәкіре болмай жаптым. Қалай көшеміз енді? Енді көшеміз, ол сатамыз үйді. Әй, кім алады, мына мұзғарайыңды кім алады сенің? Жамандық шақырмаңызшы, әке, Астанаға барғың келе ма? Апарам дедім, апарам. Үйді өткізем дедім, өткізем. Ана келініңіз екеуміз ақылдасқанбыз, план құрғанбыз. Қандай план? Келініңіз кетіп қалды ғой, неге? Әй, келін қайда кетіп қалды? Ой, базарға кетті. А, базарға кетті ме? Енді қазір мына үй сатып алуға келген кезде, әке, екеуміз мына үйдің салқындығын білдірмей, порчканы ашып, тоқпаш суырып, екеуміз тажалаңға шешініп тұруымыз керек. Әй, өзің басыңа салқын тиген бе? Әй, өзім тоңым өлейін деп жүргенде мен қалай шешінем мен? Әке, Астанаға көшкің келсе солай жасауымыз керек еді. Қой енді. Экспоға апарам, Экспоға апарам. Шар көресің бе? Әй, Экспо өтіп кетті. 20 жылдық апарасың ба? Шар тұр ғой, шар тұр әлі бар. Шарға апарасың ба? Апарам. Кемпірің апарам. Әке, тек шыдайсыз да. Тек терлеп тұрсаңыз болды, терлеп. Әй, терді қалай шығарам мен енді? Тер шықпайды ғой бұл. Іштең етпейді. Су шашам. Су? Міне. Ой, қатып өлем ғой мен, ойбай, айналайын-ау. Ешқандай қатып өледі, ештеңесі жоқ. 5 минутқа шыдасаңыз болды, үйде өткізсек болды әке. 5 минутқа шыдас, кемпіріңізге барасыз, Астанаға көшесіз. 5 минутта адам қатып өледі енді. Өткіземіз. Ай, шашсаң, шашам. Кім? Келді. Кім келді? Сатушылар. Клиент пе? Клиент келді. Шешін. Ай, ай, тоқпасың суыр, ай, өзім шешем. Шеш, шеш. Ал мен шеш. Ай, өзім шешем, ал тоқпасың суыр. Торшқыңды аш. Ашам. Ай, сенде. Қаз аша, көз аш. Аша, жан тұр. Ай, жан тұр. А, су шашай, су, су, су. Соң шаш. Ұла, тез шық тұрсын, тез шық тұрсын дейді. Ашай. Ай, жан тұр. Ай, шығармайтындар жоқ. Осы үйді өткіз жіберсек, Астанаға көшетін. Ай, жан тұр. Исман, Исман, басып тұрмын, басып. Мен қалтасы қайда ма, қалтасы? Қалтан, қалтан табы мен. Ей, қашан қайтап, қалтан айналып кеткен бұлай, айналып кеткен, мә. Тат. Енді міне қалтам табылмайды ма? Ой, мынау. Мә. Ай, мынау клиент па? А? Көрсу. Ассалаумалейкум. Ай, мынау нағыз жүр. А? Шешін тұстапсыңдар ма? Үй сатайын деп репетиция жасап жатырмыз. Репетиция? Концерт қояйын деп отырсыңдар ма? Ай. Ай, бар шар. Өзіміз үйімізді өткізіп жатқанда айтқанда. Балдар, жігіттер келіп, шал бар, ұят болады, шар бар, үйде шалмаймын, шалым көрсін. Артынан өзім бар. Подъезде тұр. Подъезде күтіп тұрмыз ғой. Ей. А, мен жемпірімді киіп алдым ғой, шаш. А? Мен жемпірімді киіп алдым. Бәсе бармайды, ойбай. Ой, әке, бұтым қатып барады. Ой, адамды. Шығармайтындарың жоқ. Е, артынан барам. Шал бар, ұят болады. Шалды көз ешпеймін. Е, шалды та қойып кетеміз ғой. Қана дей, тоқпас сұрайын. Тоқпас сұр. Әй, бала, шай қой жібер. Бір шай ішіп алайық. Шай, мен шай ішпеймін мен, кетемін. Шай қой жібер. Уақыт жоқ менде. Е, уақыт жоқ, жұмыста жұмыс. Артынан өзім барам. Жігіттер күтіп тұр ғой. Е, шай ішіп алайық, шал көп шай ішіп аламыз. Әбдібақас келді. Келді. Клиент па? Сатушылар, шешін. Ой, ей, таңған ақылы. Шешін, шешін, портшықты аш. Ай, портшықты аш. Ай, шешін. Ай. Бірге, бірге бір шығар. Бірге. Ай, соңғы шаш. Нұртай ба? Нұртайды өлтірем. Сау аласың, сау аласың, сау аласың. Ай, мынау. Сіз үшін мен оққа жүрегімді қоямын ғой мен. Ай, ай. Өлтіремін. Ай, дауысың шығады. Жабылып кеткенсің маған, бірге бір шықсын тек. Өлтіремін. Ай, жан. Клиент келді ма, деймін? Сен ақ білем бөлесің ба? Ішің келген жоқ. Шығар, а? Бірге бір шықсын тек. Мынау нағы жүр, а? Әке, кейін.
шық үйден. Бол. Бол. Қалбек, мұнда кел. Іштің ба? Ішкен жоқ ба? Ішкен жоқ. Ішкен жоқ біз әлі. Келді просто. Сен Құралбек түсінесің ба, оны кім екенін, а? Сен білесің ба өзі, а, оны? Әй, ол ішсе бүкіл әңгіменің бәрін біздің мына үйді сата алмай айтқанымыздың бәрін әңгіме қылып айтып қой ғой ол, а? А? Енді көрсің ғой, енді ұятқа кірме деп қалай айтамын. Е, сен түрің құрсын, а? Әй, біз осы түрімізбен Астанаға қалай көшеміз, а? Е, Астана. Ай, кел. Ай, кел. Ай, дауласыңдар. Ай, мынаның алды қайсысы еді, арты қайсысы еді? Қайсы? Мынаның. А, салбыраған жақ арты. Ой, айна. Таба алмай атым. Қойшы. Атам шаршады. Ай, шай қой. Мен репетицияларға қатыспаймын, болды. Кетем. Жоқ, аты. Әке, шамал шыдаңшы. Шайға барам. Шамал шыдаңшы. Астанаға барасың ба? Барам Астанаға, көшеміз. Астанаға барамыз. Ә, онда шай қой жібер, шай ішіп алайық. Да, шай қой. Ой, шайымызды ішкізбеді ғой мынау. Келді. Келді, кілет. Келді, шешінеміз. Шешініңдер. Шешін. Ә, атаң тұр, кешеш біле қарай. Ай, өзім шешем, ай, кет. Ай, ой, ой, ай. Ай, аяқ кейімді әкел, аяқ мүседі о. Ой, ой, айналар. Соғың чаш. Соғың. Соғ қатайын депті. Ай, боз. Шаш. Ой, шаш. Ой. Ашай. Жанып тұр. Ей, жанып тұр. Ассығын ай. Шай жанып тұр. Ей, жанып тұр. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Сатылатын үй. Осы ма? Осы жан, енді осылай етті ғой адрестерін. Так. Маған мүлдем ұнап тұрған жоқ, жүр. Үйді қараудың да қажеті жоқ сияқты, жүр. Кетеміз. Ұят болады, бір келдік қой, өтірік қарап жіберейік, көңілдерінен бір. Қай жерін қарайсың? Мына үйдің таптары ғой, қай жерін қарайсың? Жүр, кетеміз, болды қой, көп сөзді. Таптар деп бір сыймай жатқан адам құсап, қарайық та бір жайлап. Бала шағасы бар адам құсап айтатын не бір? Сыймай жатқан үйге бір. Қарап шығайын былай. Мен салдым. Тағы бастадың ба? Е? Тағы бастадың ба деймін мен саған? Ой, сен де. Не осы жерде айтатын әңгіме ма не сол? Енді байқамай айтып қойдым енді бала. Қойш, сөйлемеш, және бір емес, екі емес бетімізге басып тіпті. Ең жұрттың көзі. Сөйлемеш, а, жыныма тиіп. Мен бір қаламайтындай сол нәрсе. Сіз шай тұрыңыз. Құралбек, шай берші бар. Шай. Баш. Сіз немене шай бергеніңіз? Құралбек. Жоқ, үйді қарайын да үйді. Жоқ, шай ішіп қайтыңызшы бар. Баш, Құралбек, шай берші. Үй жан тұр. Үйді. Жар, қай. Жоқ, біреу тұра үйді демейтіпті, бетімізге басып айта береді. Немене, сіз де мен мазақ қылып тұрсыз ба, не болды соншама? Жеті жыл бала көтер алмадым. Қалай осы үйге келдім? Балалы болдым. Балалы. Осы үйдің табалдырығын аттағалы бері басымызға бақ қонды. Осы үйден. Жеті бала. Жоқ, қараңызшы. Жадам? Жадам? Таңертең тұрам? Екі қабат. Жатам. Иә. Таңертең тұрам. Иә. Екі қабат па? Мен бар ғой. Осы үйді алам. Сөйтем. Білмеймін. Сатқым келіп тұрған жоқ. Неге? Қимай тұрмын. Жарайды. Саған қияйын енді. Сені де қимай тұрмын. Мына үйді де қимай тұрмын. Мен саған қияйын енді. Бірақ бар ғой, ә? Негізі 10 бала туғым келген ғой мен.
Ладно, енді жетіп атыр, жетіп маған. Давай енді қалған сен туя. Жақсы болсын. Ой, рахмет саған жаным. Ой, рахмет саған. Фотошко көттіге? Рахмет саған. Болды онда. Үйің құтты болсын. Рахмет. Бер, бәрі қарады мана жақ. Ана жаққа түк те жоқ. Қуыс болғанда таптар, сол салқын ба бірдеңе. Қарамай қой, кетейік. Осы саған дым ұнамайды екен, тар емес, нормально. Нормально. Ей, мен көріп тұрмын. Нормально деймін мен саған. Ей, асып отыр ғой. Мә, сен қашаннан бері билік айтатын болғансың? Нормально болды, өзім шешем, қош болды. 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 Үйдің есігім. Мына келдір, мына келдір. Мен келісіп қойдым. Давай, бәрін бітіріп тастап бер. Шытса, давай. Давай, бәрін істеп тастап бер. Сен бір. Саламатсыз ба? Саламат. Ертең қайда кездесеміз? Екеуміз ба? Нотариусте. А, барайын, барайын. Ертең сізді сағат 10-да күтем. Жарайды. Жақсы. Қолыңызды алайын. Өзіміз алып қояйық. О, қолыңыз дейтін. Сап салқын екен мынаны қара. Өзім сондай салқынған жігітпін ғой. Біраз жүрегім ыстық. Жарайды, онда ертең кездесеміз. Жақсы. Жарайды, шығарып салайын. Подружка. Давай. Подружкасы несі? Тұсып кет. Қарып күшті. Не болды? А? Өтті ма? Ой, бәрекет. Ай, менің шалбарым да кел. Ай, ой, бай. Ақыры көшетін болдық Астанаға. Шарға барады. Ай, жемпірді кеп алмаңыз. Ай, ой, бай. Өтті. Жақсы болды. Өйтіп-бөйтіп өткізіп. Ай, ата, дейін о. Мынан жаңа. Алды қайсет, арты қайсет. Ұмытып қалдым ғой тағы да. Салбыраған жаға арты дедім. Ай, екі жағы да салбырап кетіпті мынаны. Онда сарғаған жағы арты. Ай, мында екен ғой. Әке, ау, сіз өлтіріп ойнадыңыз ғой. Иә, қатырып ойнадыңыз. Ай, сендер ойнай алмадыңдар. Мен енді халық театрында істедім ғой. Неге? Ай, ана клиентке мұздай қолың неге бересің? Соны айтамын ба? Ай, қолыңды бұтыңа қысып жылттырмайсың ғой. Соны білмейсің. Ә, оның не керегі бар? Әй, адам абай болу керек. Ол... Кешіріңіздер. Ертең кездесеміз ғой онда. Сол жаңа ақшасы доллармен ба дейді. А, теңгемен береміз ғой. Болды, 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 сол. О, қолың жып-жылы. Жып-жылы. Бұтыма қызып жылдық қойдым ғой. Ана. Жақсы. Қысып жылдым. Әй, кетті ма? Тағы келіп қалмай ма? Қыса тұрайын ба? Білмей. Кетті! Өтті! Ой, бәрекелді. Ай, келін шайыңды ғой. Астанаға көшетін болдық, Астанаға.